Wow. Polo, kangkíto, sané bí séddík kangkandagji. Oiseng, sé ansip sarné sarso nok mingmodok kangkaném kalíla asin sé métí métíla dung. Silo nom kéraso kapala asin sé aipé mépoda. Love you, Oiseng! Aikabong Polo, supak no lukítoka, no ngom éddík aipé médagji. No supakpé kinsumadan, ngo nom éddík aipé médagji. Kindak Polo, émdaggom nok naparakí tatlíra. Tatlídagmíl tatto Oiseng. Oiseng, ngo nom sé mopé sé éddík ísíng ílíng duji, éddík among asé duji, odok aém yasin ngo nom deriya aipé médak Oiseng. Odokké no kalukíto, ngom no éddík aipé médak. Nom ajjokosin aipé mé. Okko? Ei, dupoto. Hey, supak lukíto, lukangkíto, ngom éddík aipé médagji no. Ngosin nom aipé aipé méra, odokké lodisém nok kératu. Ei Koko, aporok bikai. Éddík lagiyen kaiya? Botol ko bitopéna. Ei, aidagla. Atai píbomto. Ei, ayop kal pulutte binannang kala. Ei, nol kindulang. Édé budorké yamnédém solatto komdang malang. Ei, Gupi kai, tattuda agomdém. Atai budor bulusin kingílasin kinmar dém pidakdé. Ai sorkar sim séro 197 ya 497 ya émnam dokkisin néng amiképé dugam dung émdang mana. Ai bélé longko Gohpur bé néng anniké amilo dugla supaklom magap langkuma pidung émdang mana ataiya. Ai réngam sé kapípém né ipom duji. Milbom omang kagela sinde néng kakkudo duktém dukpala gítém gípala gílídakje. Ei dupoto. Édém ngolu sísangé ayo bibostang ipopai. Sémop kal dutom aimai. Arrung ada. Édém ipai. Réngam sé sémpé dongko pagi sémpi mílo. Noluk anéréng kamalém, Sobosumko tollu. Okko? Noluk kamalém Sobosumko tollu, dongabai yépé. Oi, Polal. Élé, lomna no dukpongkang, élé ngoluk amém goro dongap dungam da, lomna dukpongkang, gopak pota. Babu, gídubo. Okko? Kapikan babu? Ngoluk amém dongap dungam da, lomna dukpongkang. Yo, dongap dan dupobong dé. Sala. Ai, oi bíl énam marané, lomgam topen. Délé sugadé atsé bottél lékong koda. Ngo ukum gílat kupéna ammé mala. Koné taniyé mala lenko pakol lagidag mala. Oi bísin lomgam topen. Nok kaiyé sin dongali gattoko gílat kupéna ammé mala. Sa. Pangkuma péyé. Salidém bigor tobo pen. Lollang oi duyébo. Kai kai aikabo. O, oi bí aikabo né. Kai émpé mílo. Kapikan oi bí aipé médír mésodag né pijak dé. Sinmang mama. Méto méto, noluk néng ommang anu, édíl gílen gal mépodon. Yamné gídolo, no war sinson ngokkép gíge mangamna, bukut bukut sul. Bojak Ramayan dém porigol dub lagi mang, gígor kabong no sin yumaye. Kai émpé mílo. Kai kai. তামোল এটাই আছে। অ, তুমি লোৱা। নাই, আপুনিয়ে লৈ লওক। হ'ব, তুমি লৈ যোৱা। লৈ লোৱা। হ'ব, thank you. Welcome. High. Hello. তুমি নতুন নি? টাউনত তোমাক আগতে দেখা নাই। হয়, মই নতুন হয়। অ, এইকাৰণেতো তোমাক দেখা নাই। মই টাউনলৈ অহা দুদিনে হৈছে। অ, তুমি মিচিং নেকি? হয়, মই মিচিং হয়। Émíl Misingém luposulai. Aiyé, ngo ukum gípítokubo. Dupongkuto. Number dém bilaya. Atai okolop gíyen no? O atai, éné dukan do pomnana. Odokké no ka okolop gíyen? Ngosin tiniali dop gílenka. Odokké kayum bí silo town pé gíkang émdak no gílíktomane. Kayum bí Rajbulukké aipé mirémdak. Bíkképé gípémílo raniyémpé dupai. Odokké Polo bulukké tu okosine kamang. Bíkképé gípémílo arambati bala lomdanna minépang. Rajbí luapémílo lomdanna tagasupai. Émmamílo lédupé sémpin sansém pangkumai. Rajbí tani désin aipé émsém. Bí luamapé ngoé agér luyasum layene. Ma, ma koné tani déla luyasumílo Rajbí ngomukkum namai. Bímíng luamap lagi. Hello. Oiseng, okko midun? O, émpé idung. Nomna agom ako lupénam métungane. Aimam mémam lulayen. Oko agom mélukuka? Ngo na nom season tujon légapé aipé mépénam médang. No ngom mélayen? Nokkéba ngo ménam dungai son. Ngo silolopé sékom sine aipé méngkémada. Émpigel nom longé karak dokké amik sé nom mong kaparak. I love you, Oiseng. Ngo médak nosin ngom aipé métoka émna. I love you, Oiseng. Sé sansém malupémílo, alkoda pangkumaipé. Toga sebutu nam saiyépé. Aiye. I love you too. Aiye mílo. Siro morong lajak ríksulayen. Aiyepé. Ríksulapé. 26। Odo lugom aiyé kupé. Lomna gíríksulangku. Aiyé, aiyé. Odok katé aiyopé dulang dé. Hello. Nolukké bulu okolo ila do ni. Hello. Sa, aiyé. Sala, supak lo pokol dungkane. Apene kanong siye bong de. Hey, atai. Kapé? Sémpéna, aidun no? Aidun, nolu? Nok lédul Oiseng bí. Hey, noni kangkin monsurang. Émdakom kangkin subor. Oiseng. Sé ngok dolung atai Polo bí. Polo? Nom je bettapang ne surprise ko biyém kamal. Sé ngok mébomsunam Oiseng. Atai, kangkin sutopin. Baru, atai kai. Siropak kapiném doma, apin konong. Kai, sém tupoto bek sém. Oiseng kai. Atai no bottan surprise pada bisa aku ne. Ngok asi suk bentuk la borem tem sun karpak. Oiseng, Oiseng, asinang olango kanggodo, manyup kabela kapgodo, maduriu mase purama, kapina airang kinsuma. Oiseng, Oiseng. Mépadaku kokado agobém, sulioku mojon sunamdé, yumé yorado polo takadé, oi no kérang kérapé dunamdé, oko airené, oko asi. Atai, okko midun so atar atar? Kuyo pakké malasin mabeng maje. Sé ansép sarné sarso. Kapon ané asi sok binnamé kaman suladu. Atai, longkopakké kadung kadung naipé murder dangnam pidagdung. Kapikan atai? Kapesin ma. Émpé dolu so dula dudur gékabo. Émpila ngo médung, town olo gíla, okai ager ko gerpé. Are, sokkurin dupon dolu sém kap dudur kam kan atai? Émpé lom lopik nosin dumílo, dolu sém mépakgela nugule suiku. Atai, ajak lubot de, Oisíng bí ningaro, ngolu ajak lubot suko. Kapikan, oko agom dun lomna lutok. Oisíng, no ngom silo kapila mitpandung kusi. Odok agomém nom okkomsin ngo tatgema. Nom silo ngo agom akkongko lukapémna gídung Oisíng. Oisíng, please. Ngom mokampé ngok atai mésin moyo. Tani appíng ludang mala. Ko tani miksi dila kapkin magémté. Édém mépal dulang. Ko tani sin miksi dila kapkinte. Émpigela amme kapé gípdé. Miksém lésula pakkapté. Noni ané mépola dubosula. Ngok atai mano majo dukké dílosin mépakyoko. Atai, asin song malik suna majonde. Édilai misalu émul. Édilosin main sukan ma. Kapikan atai? Oisíng ko kaina lutone no? Chup! Agomém luyok no. Oisíng bí tu misalu to luttoi bong. No sin ludung. Sokkédé nimur kimogel no ngom kaldun. Atai, nom longko bong lubisupé émna métagai. Émpigela té nok asin nok mépodém kala. Ngokko sirap na lulato ba. Atai, Oisíng bí nom aipé aipé médak. Oisíng bí no kamamílo dulama. Noka. No dularang ni Oisíng bí kamamílo. Oh. Atai. Aidang atai. Supaksin Oisíng bí nokgongké. Nokgongké atai. Najakosin médíro atai. Moinsul duto atai. Oisíng bí nom toyalung atai. Ai nénga, no kindune kinmane? Okore mabude? Oisíng kélang polok doyi démna. Ma, kinmara. Bínikké aipé mémun sunamé, dítagang ngoko ikabom dangmalang. Ngo so nokkomsin kinman? No kinmaye, émdaggom ngoni ganné. Bík nappalok tatsupolai. Oimé ajjok goglen poto. Oi, sob gílen potokai. Sé nok kaiyé okai luyém da. Kapikan kaiyé? Oiya, nosin méngkal kato. Okodém kaiyé? Polo kolang nok doyidém. Polo bísin da aiman komang éddíko. Bí ngok ajjau dokké kasasunam dolung aoko. Bíkkém pinék pamílo airupén aidangné. Odok logollo ngolukké okkosin lupénam kama. Odokké anédé oimé nosin da luyirko lukato. Ngokké odok lédído lupénammé kadan mabo. Élé tini aliyolong ngo ajinko lapong kapé. Oiya, nosin agomdém aiyém méngkal kapoto. Nok kaiyé nom ainam légapé pak luda. Polo bísin édémar paiman koma. Simsirok taniyé yame rai paida. Yamné langkumílo yangudak. Édém nom misul kala. Sung ajak jirai pole. Akke ajoné, aík obosunam bíro bírmangém yasin ayang kamunsuyadak. Ajon mépo légapé. Édílaila aík mépom bipak supanam dakkumsin. Ajjokosin mélasuma. Ngok atai bísin kadungu pidagai. Oiseng, sé nok sijon turjon ajon Polo. Okko, ma ngo bíkkép gímang, nokképé pak gítang, ngo bím kangkiné imang. Okko? Bím no kangkin mang, eh? No bím kangkin mang émdun supak? Oh, no bím kangkin mang émdun kun supak? Noni gan nokkun. Noni gan nirok gítík aipé méngkam jigel. Silokkom kabék sudun. No bím magela ngokkép kap gípém na méngkan. Oh. No mépato kumane. Noni gan siko sison su émnam dé. Oh. No kapina sin gana kon. No kajin kokki bím magel ngokkép gípém na méngkan. No kaman bík jibon dé kapiyén no kinnai. No kapina sin gana kon. Polo ngomma insute. Ngomma insute Polo, please. Atai, silokko lokko noni gan nodai mépol dola. Édílo sin mitpan kamunsu. Noni gan mépol dola atai. Ngo supak kolok édílo sin mépak. Mépol!